tá líonraí am anúis, ní líonraí na seach líonraí sé sin go bhfuil bailte pice amach le bheith ina mailte Gaeilge agus tá tacaíochtáil acu a trí cinn sa deisceart agus gáith an sa tuaisceart. Na líonraí sin tháinig siad le chéile agus dain siad le chéile. Agus d'obair siad amach deirí ar barló na planan an is choristeach no inan agus choristeach ag 5 gram chun bailte nó cantar gailteachta bagna. Ní mar am gailteachta thuir ach gur cantar ré cosa le cantar nis. Agus is dálam gnéire le tá buanús má déanta ag na bailte seo hana héan agus gúsí éidechas agus gúsí cábhaim siar agus an rud sin fad ach measam gur gréasánaí sin a réirí thar leis go dtí seo. Hí buanú é is tá buanú brathir an daoine sa gréasáin agus na cospóirí táca agus na móibrí bhí acu an bailach an neisiad an cheann agus tá ceannarí testar sin rud mór mar is leor ceannarin a ggó agus mar ag ná an grúpaí mar sin bhíon na hófaoin géad na slach leanúna iad seachas bheith na ceannarí ach tá ceannarí testar le bhfuil sóst saolaíocht acu chomáil le gach duile agus atá an smaoine bhar rud éigean beidir réasúnta siimplí ach nach bhfuil an agus go tuige nach bhfuil seán agus sin éon rud a chothaíonn an gréasáin sé sin go bhfuil seansan go mé ábhar éigean gach seachtain nó gach mí nach cabbé cécho minic sa bhíonn seán nach sa mé daoine an agus má cinn sé bhfuil daoine an atá an smaointeoireacht a chuir an cinn go dtíonn sé leis na dreaman ar fad sílim. An rud is mór an drogal ar sílim bhil chuir cuineas na Gaeilge nó aspa Gaeilge nó cibí aine mas mai le thart ar cinnte drogal ortho. Beidir a bheith brandfáisteach a rud a bheith go thomláin in éilich. Beidir go maiid go cé gur aspa go muoine ní a gachtain tá daoine eile agus is gomaloch beidir a bladar a lo ach déta sé leaghaisne chuir ortho tá bhí sin tá sé ní hagann siad chun cinn nó ní deann siad seo na deachreachtaí tá agamsa nó beidir go bhfuil daoine na gréasáin nach leitnín lo. Ní ar níos mó ná sin. Is dónall go bheith rud is mó spreagann daoine nó go mraithann siad. Gúil simach go rud éagsúla agus gúil simach daoine eile bhfuil aithne go rud éagsúla a gúil te scar amach chéile agus gur sé himpeiste a hiic siad ar an eolas hí na daoine eile seo agus tá bhí sin tá siad suite gur chearttaí fu beidir hac le chéile agus a bheith ranfáirte agus an rud spreagann é ar bhealach nó an táhair bhfuil simach go nó na háhair mar is go céim rud é dtuigeann tú tá lán dreamanna agus go bhfuil Gaeilge acu. So déta sé bheith chuir simmans timpachta in éistéad is a chuir simmans na becha agus déta sé bheith chuir simmans staid áitiúil níl is gom rud a bith is gom faoi agus gomach sé táiste sin a dhéanamh trí Gaeilge. Bhíon páirteach a rud a bhain le cuasa geneolaíochta genealogy agus bhíon daoine scríomhthagam mar dúirt siad daoine se ólach ar péad rudaí nó na ngáil agus mar sin agus ach tá sé sin spéisiúil go maiid mar duine bithí tá stíos rud sin tá simige
gur bearlód é lánach go tá lán Gaeilge an chamai. Agus nuair hagan na Gaeilge scríbann siad an Gaeilge, den chuid is smó. Is cinnte gur fiú bheith gréasáin a caíonn gréasáin a bheith beo, agus caí ábhar úr nua bheith an.